No hide it. When you cover your sin, you say, Mama, good. Ah, Mama D, na there you dey. Good morning. Ah, I dey here. Good morning. Good morning, Mama D. You dey kitchen? I dey here, oh, my sister. Ah, good morning o. Ah, I just drop my children for school. I say make I come check on my neighbor. I say make I come check on my neighbor. How you dey? Eh? How did you? You don drop children? Na my husband go drop them for school. Oh, na your husband go drop them. Okay. Ah, okay. Oh, this one wey the whole kitchen just dey like this. Ah, Mama D, I say make I come ask you. Hey, I don't know whether na truth o. I say make I come ask you. If you hear wetin I use this my ear take hear today. Hey, Mama D. Hey, if I tell you wetin I hear today. Eh. Okay. I dey listen. My sister, na wa o. Ha! People dey very wicked o. Ha! I say no, no be Mama D wey me know. Ah! I say this morning, once I drop my children for school, I dey come to your house, make I come ask you. You know wetin Mama Blessing talk about you? Hey! She tell me say na so she come order food o for your hand. Say the food, you no put pepper, you no put salt. You say you no even put Maggi. Hey, hey. Now I say, eh? Mama D wey me know. Na Mama D wey me know, abi na another Mama D? I say, my sister, once I drop my children for school, ah, na your house I dey come. She come still talk say, na so you cook for them o, say they see cockroach inside the food. Hey. That woman, hey, as she just stay dey talk, I know say na lie she dey talk. Now I say no, no be Mama D wey me know. No be Mama D house I for dey eat every day. I say, ah, I no fit hear this matter, make I keep quiet. Me, I dey come your house, make I come. Ah, Mama D, abeg, where the food? Where that food? Me say I wan taste that food by myself. Make I taste the food. Mama D, bring the food. Bring the food, make I taste am. Okay, oh, my sister. Thank you so much for your information. So, you mean say you just wake up this morning, you dress up early this morning, this morning, eh? 8 o'clock. See, you come tell me this morning wetin Mama Blessing talk. Na you come tell me. So you just comot from your house. You no get anything to do this morning. Wey be say me, I dey busy, dey suffer, dey clean my kitchen, dey do my own jejeje. Ah ah, this woman now. When you wan change? Na wetin Mama Blessing talk now. No be wetin Mama Nkechi talk again. Okay o. All right. Shebi you don tell me, you don deliver your message. Oya, dey go. Eh. Okay o. So you no go bring am now make I taste am? Make I know whether na truth she dey talk o. Okay. Eh, so make I dey go. Dey go now. I wan finish wetin I dey do before my children go come back from school, and I wan cook. So next time, if I hear anything, I no go come tell you o. If I hear anything, Mama D, I no dey come tell you o. I no dey come ask o. Now when I call you my friend, I say make I come tell you wetin people dey talk. Eh? So na bad thing I come do now? Say people dey talk lie, eh, for this life. You go must prove them wrong. Eh? Say this thing wey dem dey talk, say na lie. I just wan test am. No be say I wan eat. I no dey hungry o. No be say I dey hungry. I just wan test am. I wan give wetin you wan test. So you wan test? Hey, na now I understand. As you enter this house, you for just tell me say, ah, Mama D, you get food? Abeg, I dey hungry. Give me something make I chop. Abeg, come back in. Come, make I give you something, make I find something give you. Ah. Make I look for wetin I wan put the food for you. You wan test, you wan test. Wetin you wan test? Na so Mama Blessing talk. Na wow. In fact, I no get container wey I wan put the food. You get, ah, you no get container. Ah, no worry. I get something. I get something. Even though you no get container, ah, I get something, Mama D. Abeg, take, put am for this one. Hey! Ee, na wa for you.